Манай бүмбэрсэг дэлхэй дээрэ олон арад зон ажаһууна. Нэгэ арадые нүгөө арадһаа илгадаг шэнжэнүүдэй нэгэн гэхэдэ, хубсаһа хунар болоно бшуу. Дэгэлэй энгэр эхэнэршье, эрэшье илгаагүй, заал һаа баруун гар талаһаа байдаг. Юундэ энгэр баруун талаһааб гэхэдэ, зөөриин хэшэг, һайн юумэн бүхыдөө баруун гараар ороод, һалгай гараар гарашадаг. Буряад эрэ хүн гээшэ дэгэл дээгүүрээ бүһэ бүһэлдэг байгаа. Эрэ хүн баруун гар дороо бүһэдөө мүнгэн хутага зүүдэг, зүүн гар дороо мүнгэн гэнжэдэ хэтэ сахюур зүүдэг. Эхэнэрнүүдэйшье, эрэшүүлэйшье зундаа үмдэдэг дэгэлые тэрлиг гэжэ нэрлэдэг. Хадамда гараһан эхэнэрнүүд дэгэл дээрээ дабхарлуулан уужа үмдэдэг байгаа. Эрэшүүлэйшье, эхэнэрнүүдэйшье малгайнууд буряадуудай һэеы гэр зангаар оройтой, баһал дэлхэй зангаар гэжэ оёотой. Малгай гээшые дээрэ табидаг, доогуур хаяжа болохогүй. Мэндэ! Баир Дашиевич! Баир Дашиевич! Буряад хубсаһаяа үмдэел. Тиие. Буряад хубсаһамнай гоёл даа. Ёохор наадаяа хатараял даа. Хатарая! Буряад орондом, бууза тоонтодом буужал ерэбэш даа, Сагаан һарамнай, Сагаалгамнай. Сагаан һара сэлмэжэ, сагай һайхан хубилба. Энэ муухай ковид үбшэн орохираагүй үгы болохо болтогой. Зажаан эбдэр дэлгэржэ, зажаһаамнай эхилбэ. Жэл бүлэгтэй, жэгдэ Амгалан он бүри омогдой мүнөө. Урдахи харгымнай үргэн байха болтогой, уялха нүхэрнай үнэн байха болтогой, эдлэхэ наһан элүүр байха болтогой, жаргаха саг дундаршагүй байха болтогой. Талаан бэлигээрээ суурхажа, хамта баян бардам байхамнай болтогой. Нэгэ наһа нэмэжэ ерэбэш даа, угай заншалаар угтахабди даа. Арад зоноо амаршалнаб даа Сагаан һараар! Сагаалганаар! Ага Буряадайнгаа ажалша малша таанадаа гарахаяа байһан үхэр жэлээр амаршалаад, булагай уһандал булангир үгы, бугын нюдэндэл бүри үгы, эхын энхэрэлдэл энэрхы зөөлэн, эртын манандал үнжэгэн сагаан сэдьхэлтэй ябаарайгты. Бүмбэрсэг ехэ дэлхэй дээрэ, алтан шара наран доро Бурхан багшын буянтай, жаргалтай һуугаарайгты. Сансарын хүрдэ эрьюулжэ, сагаан сэдьхэлтэй һуугаарайгты, Арьяа Баала бурхандаа мүргэжэ, арюун тэнюун һуугаарайгты. Байдалай долгиндо хэшэгтэй, сэсэн бодолтой, сэбэр байдалтай, уужам сэдьхэлтэй, үнэн нүхэдтэй, элүүр энхэ, ута наһатай, удаан жаргалтай һуугыт даа.